Туттарыы сүрүн түһүмэҕэ бүгүҥҥүттэн саҕаланна итиэннэ бэс ыйын 16 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Бүгүн выпускниктар талан ылбыт предметтэригэр географияҕа уонна литератураҕа экзамен буолла. Саха сиригэр барыллааһын ааҕыынан географияны 264, литератураны 725 оҕо туттарбыт. Оттон республика үрдүнэн экзамены ыытар 139 пункт тэриллибит. Бары пууннарга онлайн уонна офлайн режиминэн видео кэтээн көрүүнэн хабыллыбыттара. Экзамен материаллара миэстэтигэр тиийдиини республикатааҕы анал сибээс управлениетын үлэһиттэр уонна государственнай экзаменныыр хамыыһыйа чилиэннэрэ хааччыйдылар. Оттон экзамен хаамытын 339 общественнай кэтээн көрөөччү, үөрэх уонна наука эйгэтигэр федеральнай кэтээн көрөр сулууспа биир бэрэстэбиитэлэрэ итиэннэ икки федеральнай инспектор кэтээн көрдүлэр. Эбэн этэр буоллахха, нуучча тылын экзамена ыам ыйын сүүрбэхсис күнүгэр, математика бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр буолуоҕа. Киһи уһуннук олорорун ситиһии Россия үрдүнэн сытыытык турар. Маныаха Саха сирэ үгүс өрүттээх үлэни ыытар. Ол курдук 2000 сыллаахха кырдьаҕас дьону эмтиир гериатрия киинэ үс нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа иһинэн арыллыбыта. Билигин киин Уһук Илин региоҥҥа тарбахха баттанар тэрилтэнэн буолар. Аҕа көлүөнэ доруобуйатын бөҕөргөтүү гериатрия киинин тутаах тускула. 100 койкалаах балыыһа үс салааны түмэн манна сылга 2 тыһыынчаттан тахса кырдьаҕас эмтэнэр. Биллэн туран, кырдьаҕас киһини көрүү-истии, эмтээһин уратылаах. Организма эмиэ бэйэтин курдук кырдьар. Хаан сүүрүүтэ, куртах буһарыыта, оҕус үлэтэ эҥин. Ол иһин биэстэн элбэх препарат көҥүллэммэт. Ол биэс эмтэн көҥүллэммэт буолан баран ыарыыта элбэх. Кырдьаҕас киһи. Холобура, биир, биир киһи биэскэ алтаҕа өссө даже элбэх ыарыылаах буолар. Хайа, Анна Константиновна, Хас күн ахсын субу курдук үрүҥ халааттаах аанньаллар палаатаны кэрийэ сылдьан кичэллээхтик көрөллөр. Неврология салаата 33 куойкалаах. Аҕам саастаах дьон биир үксүн хааннарын баттааһына үрдүүр, эбэтэр систэрэ тоноҕосторо ыалдьар. Ону тэҥэ инсульт диэн уустук диагнозтаах ытык дьону кыһамньылаахтык эмтээн атахтарыгар туруораллар. Невролог быһыытынан инсультун эрэ эмтээбэппит, эбэтэр этиллибитин курдук биричиинэтин эрэ буолбакка, өссө иһин-үөһүн, тыҥатын эмиэ көрөбүт. Ол аата буоллаҕына биһиги билиҥҥи арыйдааны атын термининэн эттэххэ, невролог буолбатах, нейрогериатр диэн. Гериатр диэн ол аата хаастаах дьону эмтииргэ кини ис органнарын эмиэ эмтээһин ол уратылаах. Саамай улахан уратыта онно сытар. Гериатрия киинэ аныгы оборудованиенан толору хааччыллан турар. Сүрэх үлэтин толору чинчийэр аппараттан саҕалаан билиҥҥи технология киэҥник туһаныллар. Маныаха эмчит сылаас сыһыана эмп-том дьайыытын икки бүк күүһүрдэр. Кииҥҥэ билигин анал сертификаттаах 60-тан тахса медицинскэй сиэстэрэ баар. Тэрилтэ арыллыаҕыттан үлэлиир Наталья Матвеева Бүтүн Россиятааҕы көрүү күрэххэ кыайан турар. Олоҕум тухары үлэлээбит үлэбин олус сөбүлүүбүн. Өссө да үлэлиэхпин баҕарабын. Аҕа саастаах дьоннору кытта кэпсэтэр, аалсар үчүгэй хайдар бурдук интэриэһинэй баҕайы. Гериатрия киинигэр эмтэниэн, көрдөрүнүөн баҕалаах сыллата элбээн иһэр. Ол иһин эбии иккис корпуһу туталлара буоллар диэн баҕа санаа салгыҥҥа ыйанан хаалбатар ханнык диэн аҕа көлүөнэ этиитин үллэстэр. Саарбыт олохтон олорбут дьоҥҥо сыһыаннарын өссө үчүгэйдик көрөн-истэн, тэбис-тэҥҥэ кэпсэтэн-ипсэтэн, сүбэлээн-амалаан көрөллөрүгэр эрэнэбин. Оннуттан бэйэм махталбын биллэрэбин. 15 сыллаах үлэни түмэн бу күннэргэ эмчиттэр научнай-практическай конференция ыытыахтара. Манна Россия бөдөҥ учуонайдара кэлэн гериатрия киинин сайдар тосхолун дьүүллэһиэхтэрэ, бастыҥ уопутун билсиһиэхтэрэ. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ярославскай атынан музейга Улуу Кыайыы 70 сылыгар анаммыт быыстапкалар, экспозициялар тураллар, араас дьаһаллар ыытыллаллар. Ол курдук Уус Алдан улууһуттан сэриигэ кыттыбыт үс уордьан кавалера Дмитрий Аммосов туһунан кинигэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Дмитрий Федорович Аммосов Уус Алдан улууһун бастакы хомууругар түбэһэн сэриигэ аттаммыта. Москва анныгар уонна Старай Русса хайысхатынан 2 сыл сэриилэһэн кэлбитэ. Алгыстаах Митрей диэн киниэхэ анаммыт кинигэтин уола Владимир Аммосов суруйан хомуйан таһаарда. Бу күннэргэ биһиги аҕабыт сырдык кэриһигэр анааммыт кини сэриилэспит сылларын туһунан мин бэйэм сэһэн суруйдум. Маны сэргэ хэттуон ахтыы киирдэ, аҕабыт суруйан хаалларбыт материалын бэчээттээммит кинигэ таһаардыбыт. Маны сэргэ төрдүс страницанан буолла бу аҕабыт суруйбут сэһэннэрэ киирдилэр. Кинигэ сүрэхтэниитигэр кэлбит Дмитрий Федорович биир дойдулаахтара, бииргэ бодороспут, доҕордоспут үөлээннээхтэрэ, хаан-уруу дьоно кини ураты олоҕун ахтан-санаан аастылар. Сэрии, үлэ бэтэрээнэ, Кыһыл Сулус, Аҕа дойду сэриитин бастакы степеннээх орденнарын кавалера Дмитрий Федорович Курбуһахха 15 сыл устата Совет председателинэн үлэлээбитэ. Уонна Саха сиригэр бастакынан Совет председателин ортолоругар Ленин орденынан наҕараадаламмыта. Кини тоҕус оҕо аҕата этэ, отуччалыы сиэннэммитэ, хос сиэннэммитэ. Кинигэҕэ өссө бэтэрээн бэйэтин мөссүөнүн, саҥатын-иҥэтин көрдөрөр-иһитиннэрэр видеодиискэ киирдэ. Бэртээхэй дизайннаах кинигэ 205 экземплярынан таҕыста. Иннокентий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бэргэн ытыы кулубун базатыгар стендевэй ытыыга уонна компакт спортиҥҥа Саха Республикатын Федерациятын уонна Байанай сурунаал бириистэригэр республика спортиҥа 12 турнира буолан ааста. Республика араас муннуктарыттан түөрт дөнүс кыттааччы олор истэригэр 10 спорт маастара, биир норуттар иккардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара алта баласаакканан күрэхтэстилэр. Кармаҥҥа охсор спорт буолан баран ыллардыҥ эрэ бу көрүнтэн арахсарын ыарахан диир Дмитрий Фокинов спортиҥҥа хаһыс да сылын дьарыктанар. Бүгүҥҥү күрэххэ ох курдук оҥостон кэллэ эрээри аҕа ытааччылар бочуоттаах миэстэҕэ чугаһаппатылар. Бүгүн үчүгэй. Биир площадка дьаабыланным а так дэби сыыстым. Матаак барыта еще барыньы. Алта площадкаҕа хүрбэ биэстиитэ ытыы, уопсайа хас биирдии кыттааччы 100 бионна ытар. Компакт спортиҥҥа федерация уонна Байанай сурунаал көҕүлээн ыыппыт күрэҕэр төрдөнүс ытааччы кэлэн, тэрилкэ ыттылар. Аҕыйах сыллааҕыта Саха сиригэр тэнийбит спортинг көрүҥэр дьахталлар эмиэ кыттар буоллулар. Эр дьонтон илин-кэлин түсүһэн площадка аайы куһаҕана суох ытыылары көрдөрдүлэр. Онтон күрэхтэһии киэргэлинэн биллэн турар Россия, Европа, аан дойду чемпиона Айаал Макаров буолла. Бүгүҥҥү тыым оттон хин орто баайыр, наһаа оннук күүскэ хайамматым, настройкаламматым гынан мантан хин ыттым нормально. Онуттан бу хотурдааҕыта наһаа күүскэ кыайан эһэммин. Аби хынньана сылдьабын бу. Киһи наһаа энергията уонна эмоцията баран хайдары бу илиимини халайбыт курдук кыратык кустаан кэлиэм халымаҕа. Улахан күрэхтэһиилэртэн уратыта манна ыытыллар күрэххэ тэрилкэ көтөр траекториятын уустугурдан биэрэллэр. Онон саха спортсменнара биллэ улахан билиини дьарыгы ылаллар. Дети Азии программата киирбитэ үрдээх үчүгэй. Онон бу олимпийскай көрүҥ манна площадка тутуллуохтаах. Онон бу бу спортинг көрүҥэ уонна стендовый ытыы Саха сиригэр өссө даҕаны хайдан барыа диэн эрэнэбит. Күрэхтэһии түмүгүнэн 10 эрэ тэлэлкэни мүлчү туттарбыт Айаал Макаров 104 тонна табан кыайыылааҕынан таҕыста. Иккис миэстэҕэ алта очконан хаалбыт Николай Кобяков уонна үһүс миэстэни 128 табыылаах Степан Чепалов ылла. 105 онтон 104 ыллым, уонна ыһыстым. Европа биирдэ ыһыспыт буоллахпына манна уонна ыһыстым. Спортинг көрүҥэр Саха сиригэр Россияҕа лидер Айаал Макаров кыракый сынньалаҥ кэннэ бу сотору буолуохтаах аан дойду чемпионатыгар бэлэмнэниэҕэ. Онтон чемпион аата Эстония киин куоратыгар Таллиҥҥа бэс ыйын бүтэһигэр биллиэ. Алексей Семенов, Василий Посельскай, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник. Салгыы биэриини Екатерина Карпухина ыытар. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.